Odi, odi mensen, odi, odi, odi. Goedenavond, goedemiddag, ala sma san de na lontu. Mi e bari un odi tapu a sonde bakana disi ini a maand april, 5 april 2020. Mi e bari un ala pe alamala wan bigi odi mensen tapu Facebook. A e kon srafsrafi, omdat zij de un switch tapu wan nyun sani. Dan mensen, we zijn nu live tapu Facebook mensen. Mi e bari un alamala pe wan bigi odi tapu a sonde bakana disi. Mi e bari odi na nen fu Nana, nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari odi gi ala sma san kon anga den konfo ini a program A Konfo na Wi Sani. Tide wi o taki abra fa yu e sabi, fa yu e meki yusrefi waka go na wan obiasama. Mi wani bari odi fu alamala pe na Sranan, Coronie, Nickerie, Saramacca, Brokopondo, Para, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, un alamala pe mi e bari odi ini a Para gebied, mi e bari ala sma pe na Osembe, Overtoom, Onverwacht, Bersaba, Vierkinderen, Hannover kondre, ala den kondre, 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 pranasi, mi e bari un ala pe wan bigi odi. Èn mi e bari ala sma wan bigi odi na ini Europa, Frankrijk, Mels dape na Frankrijk, anga den tyin fu en, odi, odi. Rotterdam, Groningen, Wageningen, Zwolle, Joan, moeder, vader, Carol, alamala pe mi e bari odi, bra, Schaken, ala sma san dape ini a Tata èn België, mi e bari un alamala pe wan bigi odi. Lespeki, grani anga sakafasi mensen. Odi, odi, lespeki nanga grani. Mi howpu den sma dape tapu YouTube, want mi no e si no wan sma no e kon e sei dape. Mi no sabi omdat zij de a program disi de zomaar, mensen tapu Facebook of tapu YouTube, un check fu gi mi even. Den sma tapu WhatsApp, efu un kan si den sma tapu, efu yu kan si mi tapu Facebook. Ja, daar komen ze. Ik ben nog mensen. Odi, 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 girl, odi, odi. Shifana, odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Mi no sabi san ede, because mi no sabi san ede a program Facebook e meki wan sani, ma dan a nieuw program, mensen. Mensen, anga coronavirus, mensen, un hori unsrefi rustig. Un drundreisi wakti siki èn san mi wani taigi unu, a siki disi e naki hebi dape na ini New York èn a California, anga Europa. Un tan a oso, efu un mus tan a oso, efu un no mus go a strati, no go a strati, mensen, dati mi wani gi unu. Èn un drundreisi wakti siki, mensen. Verleden week un ben abi a buku, mensen. Moi, moi, moi tori. Grantangi fu ala den reactie, mensen. Èn mi wani taigi unu taki a tori dati ben de wan tori san mus ben tyari kon na fesi, omdat furu sma sonten sani e psa nanga en, sonten den du sani san den no sabi san den du, maar ini ala den sani disi wan sani de. Dan mensen, a bigi sani san mi wani taki, taki un leki libisma, un mus sabi wan sani. Yu mus libi dag, dei nanga dei. Daarom sonten wi e taki, teki wan futu tide, teki a futu tramara. No feti lon ini yu libi. Omdat san ede, sonten fu yu e prakseri fu lon, dan sonten sani e psa nanga yu. En meeste geval, te sma e lon, na mama probleem e psa. Daarom a de bun taki ini ala ten yu mus denki bun san yu e du. Ini ala ten yu mus de alert. Oké? Omdat san ede, efu yu no de alert, of kon un taki, son sma e prakseri, ah, mi e libi, mi e libi, mi e libi, mi e du san mi wani, mi e meki, mi e broko, ala sortu sani, want a libi e go bun. Maar san na probleem de, yu leki libisma no e go denki. Sonten a sani e go moi, maar sonten yu mus prakseri fa. San ede a e go so moi? San na a mama sani, san ede ala sani e go switi switi, ede ati no de, neks, neks, neks de. Omdat san ede, mensen, wi leki libisma altijd e prakseri altijd san no de èn san no tan leki fa a de. Furu fu unu e prakseri a fasi dati. Èn dati a no wan fasi fu denki. Furu e prakseri, na, neks no sanga mi, na leki now den jeugd e prakseri, ah, den yere taki a coronavirus na soso owru sma, ma dati no tru. De meeste mensen san e go, e dede, na furu owru sma. Ma no taki dati yongu sma no e dede. Èn dati na sani fu libisma. A denki san, yu sabi, a programmeer san yu kan programmeer yu ede. A programmeer san yu kan programmeer ede kan meki wan bigi verschil ini yu libi. Omdat yu e poti wan sani san no de kande, èn dan yu e poti en ini ede, èn san o psa? Yu o libi nanga en omeni yari yari, èn a sani dati o moeilijk fu kmopo uit yu ede. Èn te dati no man kmopo, dan na mama problem. Omdat san ede, yu poti wan sani san no skrifi ini yu buku. Dan yu abi wan problem. Daarom mensen, mi o taigi wan sani. Arki, luister bun. Un mu sabi taki wi libisma e meki èn wi e broko. Un kan meki ala sani èn un kan broko en. Ala sani san grontapu san libisma meki kan broko. O broko. Mus broko wan dei. A enigste sani san no man broko, san Nana Tata poti. San Nana Tata poti, dati e tan. Ma san wi libisma poti, e broko. Omdat san ede, na vals. Omdat a vals, dan o broko. Èn omdat a no meki na fasi, dan o broko. Èn un sabi wan sani tu. Efu yu abi konfo, a no efu yu abi, ala sma konfo, dan yu no de wan nanga den konfo fu yu, dan yu abi wan bigi problem dape nanga yusrefi. In meeste geval den sani dati e tyari problema ini yu libi, ini yu famiri. Omdat sonten wi leki libisma, wi abi wan sani, te yu skin e bron, yu no e hati ede nanga noti, yu no e trobi anga Jan, Klas, Piet, yu no e hati ede, yu no wani sabi noti fu yu brada, yu no wani sabi noti, yu no wani sabi efu yu brada e skin hati en, yu no wani sabi efu yu neef of yu mama pasi, no. Omdat yu abi a prakseri èn yu e firi taki neks no stan nanga yu. Ma daarom a sani de taki, winsi yu skin e hati, ma yu musu snapu èn de bereid fu yepi wan trawan. Èn arki na wan trawan. No go taki, ya, san no e sanga mi, mi no e bumui. No, arki a trawan. Bika na soso arki san yu kan arki wan trawan, e meki a sma firi bun. Èn a taki san a sma e taki, dan san e kon na a sma ede, èn san e kon son leisi na yu ede, taki mi kan de sonten, sonten yusrefi si. Ma a no mus go so taki, yu no wani luku, yu no wani arki, yu no wani gi wan anu srefi, wan finga kon poti, wan finga srefi. Son sma no niti so wan finga den wani gi. Èn yu e luku en tu ini son famiri. Mi ben taki a tori disi langa ten kaba. Dati ini son famiri, yu abi altijd wan ini a famiri, of tu of dri ini a famiri, of kande alamala ini a famiri, a libi e go bun. Ma kande ini wan fu den, a libi e go du were were. Èn no wan sma no e luku a sma dati. Omdat san ede, den altijd e prakseri, ya, na mi, na mi. Ik ben, ik, mi wroko tranga, mi studeer, mi du ala sani, na mi. Mi no e span nanga noti. Meki a sma go du na, en no bo wani du so. Ma a no e go so. A tata meki en zodanig gi wi alamala taki, wan bere, ini wan bere, wan mama, p'pa, pikin, den pikin, ala den pikin abi wan san e meki bun, of tu of dri e meki bun. Dati betekent, unu san abi en, pusu a trawan san no man. Wan luku, mi o gi wan voorbeeld. Efu ini wan bere, kon taki yu abi tu of dri sisa anga wan brada, toch? A brada e leri, den tra sisa e leri bun, ma wan fu den no e leri, a e leri, ma a no e leri so snel leki fa den trawan e piki en op. Ma a no de taki a trawan don of san, wan san psa nanga en. No, omdat a snelheid san en abi, toch? Na dati a Nana Tata gi en, pardon mensen. A snelheid san den trawan abi, na dati a Nana Tata gi den. Dati mus taki so dati yu mus go yepi a trawan sisa. Push, gi en wan push. Leg en uit fa a kan du san moro betre leki fa a e du en, want kande a e du a sani verkeerd, dan yu e gi en wan pusi meki a du en. Ma son leisi son trawan, son brada nanga sisa den no wani. Èn sonten, sonten na furu, furu takitaki, anga furu, furu trobi. Ma meestal te trobi e kon, dan yu sabi altijd wan sani no de bun ini a bere, mensen. Dan mensen, san mi wani taigi unu tide taki, un musu leki libisama, un musu lobi unsrefi. Lobi yusrefi èn lobi na yu buren, yu sisa, yu brada. Yu no musu abi wan sortu takru ati gi den of denki takru abra den, of denki taki ya, disi dati. Sonten, sonten a kon, sonten, sonten den ede weri tu yara, mi e taigi unu. Ma un mus abi pasensi. Verstaan? Un abi pasensi, èn efu yu man yepi, yepi anga wan tin sei. Maar yu mus luku tu taki efu a e du, efu a sma e du muiti. Want efu a libisma no e du muiti, yu no kan go yepi en. Mi no yepi yu no. Yu mus du muiti yu anga yusrefi. Ma a no taki yu e go sidon sidon dan muiti no de. Mensen, wi o go abra ini a tori fa yu e meki yusrefi waka go na wan obiasama. A tori disi na wan tori san wi alamala abi èn meki wan lo èn si wan lo in het verleden, pe yu e lon go na obiasama èn te yu lon go, yu e kon baka, neks no sa. Son leisi sama e waka 20.000 leisi èn no wan sani no psa. Ma ini den sani dati san e psa, toch, moro furu sma e taki ya, sanede a konfo e meki mi go dape. Dati yu e yere furu. Sanede a konfo meki mi waka go dape, bika efu a konfo ben sabi taki a sma pe mi o go no bun, ma sanede toch a meki mi waka? Yu o sabi wan sani tu. A no sanede. Na yu waka go. A fu go nanga yu, bika yu pusu yusrefi fu go. Yu poti ini yusrefi taki ya, mi o go na a man dati, omdat san mi si de bun. Ma wan sani san yu e fergiti leki libisama, taki yu kisi boskopu in het verleden, ma yu fergiti den. Yu no ben denki, yu no ben span nanga dati, omdat sanede ini a verleden, san ben go bun nanga yu, ala san ben go bun nanga yu. Ini a verleden yu no abi no wan probleem, ini a verleden yu no e span san yu e yere, san yu e si, dan yu no e ati, yu no e meki yusrefi, fa den kari en, yu no e meki yusrefi ongerust san e psa. Èn dan efu yu no e du dati, mensen, yu mus sabi taki yu o miti probleem later. San no psa nanga yu. Fa yu e meki yusrefi waka go na wan obiasama? Fosi yu go na wan obiasama, yu mus don èn prakseri ala den sani san psa ini yu libi ini a bifo. Èn dan te yu luku, te yu sidon denki san psa, èn dan yu baka dati yu o go luku san psa doro yu. Dat betekent yu leki wan libisma sidon, toch? Dan yu abi, te yu luku dorosei, dan yu abi p'pa nanga m'ma. Toch? Ma fosi yu mus luku srefi ini yu. Want te yu no luku ini yusrefi san e psa nanga yu, dan yu no kan go ete na yu p'pa nanga yu m'ma ete. Sanede mi e taki dati? Omdat sanede yu mus kon sabi yusrefi. Yu mus kon sabi taki wakti. San mi e si? Sortu boskopu mi si, sortu boskopu mi e kisi, èn san e psa nanga mi? Efu konfo e bari na mi ede, suma na a konfo, san na a konfo san e bari na mi ede? Mi kon sabi pe a konfo kmopo? Mi sabi so pranasi? Efu na wan yorka, efu na wan bakru, mi sabi. Èn fu sabi a sani dati, mensen, wan fasi, tu fasi, dri fasi, fo fasi, feifi fasi, a de. Ma na yu leki libisama mus sabi sortu pasi, sortu fasi yu o teki. Èn efu yu no sabi sortu fasi yu o teki, dan na wan probleem. Èn moro furu wi, un lobi lon esi. Te wan sani psa, bam, wi o lon, bup. Wi o bigin lon, brrr, wi o lon go na obiaman. A eerste obiasama o sa taigi yu wan sani, yu o bribi, want kande yu e kisi dren dati yu no man sribi te neti, te yu wiki, yu ati tapu, te yu miti, yu yere si e sweti. Dan yu o lon. Ma dati yu no mus du. Un mus sidon èn denki èn aksi unsrefi taki, èn taki nanga yusrefi taki, san e psa nanga mi? Na wan konfo? Na wan sma seni wan sani gi mi? San na en? Dati yu mus bigin aksi yusrefi, bika Grani sisa Veronica, Veroniki, yu mus sabi taki yu leki libisama no musu lon esi. Want na a lon san yu e lon esi, yu o lon èn dan yu o fadon. Èn dan yu o fadon, èn dan te yu fadon, yu o taki ai, na a konfo. Ma dati no mus de a sani dati. Un no mus gi konfo snel a schuld. Son leisi konfo e de a weri, son leisi mi kan taigi unu. Yu ferstan? Son leisi den wani luku fa yu e du, fa yu e denki. Ma na yu leki libisama, leki konfo, yu mus sabi taki wakti. Wan son leisi sani e psa nanga dati, yu no man opo son leisi, yu no man waka, yu no man du neks, neks. Yu fasi. Ma wi libisma e fergiti wan sani, a krabasi. A watra sa tapu tapu grontapu, anga krabasi. A e du furu. A e du furu sani, Ma un e fergiti dati a e du furu sani. A keti san yu e weri na en neki, a e du furu. Ma un e fergiti. Wan leki fa a keti de, yu kan aksi. Wan leki fa a keti dyaso, mi kan sori unu. Mi kan meki a seki gi unu. Luku, o bigi seki. Mi no sabi efu un man si en. Kon opo en so, dan un kan si. Luku dya, a e piki mi. Yu ferstan? Un si ala sani, un e si en toch? Un e si san mi e sori unu? Un e si san mi e sori unu toch? Omdati na disi na a makti fu yusrefi. Yu ferstan? Na a makti, den YouTube sma, mi no sabi efu un man si en bun. Ma disi na a makti san a konfo un abi srefi na unsrefi. Disi na a konfo srefi e seki tan yusrefi. Luku dya, mi e aksi en meki a drai a lontu. Drai en bigin, meki den si. Drai en bigin, meki den si baa. Meki den si, drai en bigin baa. Un e si? Dan mensen, un mu sabi, tangi, gran lespeki fasi. Dan mensen, un mu sabi taki yu leki libisma abi makti, bika un mu sabi wan sani, konfo, ala konfo abi makti. Ala konfo abi makti, omdat san ede, unu leki libisma toch. Un e fergiti taki un abi makti. Na leki umasma, a umasma abi a moro bigi makti tapu a grontapu disi. Ma den no e gebruik en. Den no e gebruik en, omdat san ede, a manipulatie san a mannengre poti kba ini den ede fu omeni yari, den abi en. Umasma e prakseri altijd wan mannengre mus sorgu mi. Mannengre mus sorgu mi. Mannengre mus gi mi moni. Nee. Yu a wan libisma, yu abi konfo. Yu e ferstan? Yu abi konfo, èn konfo abi makti. Mannengre, un no neem mi kwalijk, omdat san ede, mi e taki en leki fa a de, umasma abi a moro bigi makti tapu a grontapu. Èn mi o taigi umasma, un mus gebruik un makti. Un no meki mannengre kon suku poti a ondro. Un meki sori mannengre taki un na maktiwan tapu a grontapu. Suma na Nana Tata? Na umasma. Un ferstan? Daarom mensen, mi e taigi un altijd. Sonten, sonten, un e denki taki un no abi makti. Ma ala libisma abi makti. Ma na a fasi fa yu e gebruik a makti. Yu kan gebruik en bun, yu kan gebruik en ogri. Leki fa mi taki ala leisi, a Nana Tata e gi libisma bun nanga ogri. Yu ferstan? Daarom mensen, un mus sabi wan sani. Te wi o waka of wi o lon go na wan obiasma, yu mus kai yusrefi fosi. Èn sabi suma na yu. Sonten, sonten yu e kisi boskopu, yu no man ferstan den. Teki kandra, teki graswatra, teki krabasi, teki keti. Aksi. Aksi o fa. Aksi, sidon, èn te yu e du den sani, yu mus rust, yu denki yu tapu rust, toch? Èn dan yu mus aksi yusrefi, toch? Yusrefi, want a keti san un si e seki sene, na misrefi. Na den konfo fu mi e meki a seki. E meki a piki mi. Dan yu mus sabi, ala sani san e psa nanga yu, toch, na yu. Ala sani san e bari a yu tapu, na yu, na den sani san de nanga yu. Winsi na famiri sani, ma dan a sani dati e bari na yu tapu. Winsi na siki-ati san yu e kisi, na a sani san de na yu e meki yu kisi a siki-ati. Daarom mensen, un mus sabi tu taki, yu leki libisma, toch, a siki-ati, a ede-ati, ala sortu ati, yu mus aksi yusrefi san na en. Sonten a de so taki yu no sabi san na en. Sonten yu no e kisi piki, ma yu mus aksi. Sonten, omdat, luku, mi o taigi un eerlijk, un mus sabi wan sani, leki libisma. Bun, hè? Èn libisma e frede gi densrefi. Den frede so dan gi densrefi so, want so luku no. A konfo e waka kon taki, ei, teki so, teki so, poti na yu futu. Of teki, teki so, dringi. Dan libisma o taki, huh? San mi yere? San mi firi? Na plei wan sani e plei nanga mi, of na mi e plei nanga misrefi, of mi no yere bun. Dape a sani e kon. Den o taki, ma mi no yere bun. Of ma mi no si bun. Èn dape Yu e afrontu yusrefi direct, dati yu e afrontu yusrefi, mensen. Yu e afrontu yusrefi, omdat sanede, yu no e bribi tapu san yu e si, san yu e yere, èn san yu e smeri. Omdat sanede, un altijd abi law ini un ede. Altijd un e prakseri un no man. Èn dati no musu de a tori dati, omdat sanede, mensen, efu yu e prakseri yu no man du san yu musu du, toch, arki bun. Dan sonten, mensen, sonten a de so taki yu altijd o waka fromu, altijd san op san, altijd yu o go na wan obiaman, of yu obiasma, uma, toch? Dan a uma of a man o skrifi ini yu buku san a wani gi yu. Want un sabi te yu lon go na wan obiasma, yu lon go, brrr, dan a man o luku, dan a frow, dan a o luku toch. Dan a taki, ai, mi feni wan. Want un mu sabi wan sani, den obiaman, den zogenaamde obiasma, toch? Den, te den si yu, den sabi fa den waka èn san den du nanga yu. Verstaan, mensen? Èn dati na wan sani, wan pisi tori san un mu sabi. Den krukawan, yu abi furu krukawan. Den man dati, den man e kari den, yu sabi te wan aka e luru fu go dyompo kisi wan moismoisi of wan lata of san, e sani, te a si wan, dan a rasi en bai, ya, e teki en. Na so den obiasma disi de, te den si yu lon kon bruya na den tapu, dan na lawlaw sani o taigi, lawlaw sani o psa. Want a man ede si taki yu law, èn efu a man taigi taki, ei, yu mus bai wan heri magazijn dringi tyari go gi en, yu o tyari en go. Omdat sanede, yu lon tapu a man, tapu wan fasi san a man si of a uma si taki, ei, disi da bruya gevaarlijk, ede no e wroko bun nownow de, ede no e wroko bun srefsrefi. Ma sanede dati e psa, na yu no waka kmopo na yu oso, no sidon na yu oso, rustig, èn taki nanga yusrefi, èn kowru yusrefi, want winsi san bari yu ede, bam, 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 naki so, trowe ala sortu sani. Yu mus sabi konfo altijd abi san dati gi iniwan libisama, èn konfo de nanga rust. Dan san yu abi fu du, teki yu krabasi, teki yu kandra, teki yu grasi watra, dan yu sidon, dan yu e taki nanga yusrefi. Rustig. Efu wan sma seni wan sani fu yu, gi yu kon kiri yusrefi, kon du yu ogri, kon no taki kiri, dan sonten, sonten toch yu no fu lon go esi. Yu san yu abi fu du, toch? Dan a enigste san yu abi fu du, dan yu mus bari odi, yu mus taki odi, ala den bigisma san lontu, dan yu kari den pranasi fu yu, kari yu mma, yu p'pa, yu granp'pa, ala sma san go a, san kande go a sabana kaba, kari den, èn kari ala den konfo fu den pranasi fu yu, efu yu no sabi den pranasi, den konfo fu yu mma sei, p'pa sei, meki den kon snapu nanga yu, bika sani de. Kari nana, tata. Kari den alamala, begi den alamala. Sidon begi. Poti ati a doro. Poti ala sani kon a dorosei. Dan mi o taigi yu, dan yu o kisi piki. Dan te yu kisi piki toch, mensen, dan yu now o go sidon luku san yu si ini a verleden. Want dati yu mus du altijd. Yu mus go luku san yu si. Sortu boskopu yu kisi ini a verleden. San yu kisi, want sonten, sonten yu e kisi bifo wan sani pasa nanga yu. Yu e kisi a boskopu taki, ei, wakti. So, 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 so. Ma yu sabi libisma, san mi o taki baka, libisma altijd abi den sani disi taki, ah, na noti. Na noti. No. Noti. Luku. San den man disi lobi taki. Den wetiman lobi taki, den kerkisma lobi taki. Dren na bedrog of dren na bestaan of what the hell den taki. Ma mi o taigi yu wan sani. Te konfo e tyari go a presi go si sani. Bika na den konfo, nana, tata, seni den konfo fu tyari go a presi fu meki yu si sani. Want yu e gwe. Den tyari leti leti gwe go si san e psa. Èn dan efu yu no e teki a sani wan belangrijk sani, yu e teki en leki law. Èn efu yu na wan sma san lobi prisiri, lobi du ala sortu nonsens, dan te sani waka miti yu, Dan yu na fosi wan san o bari. Luku, mi o taigi un wan sani tu, arki rustig, ya. Son sma sabi taki, ei, ini a famiri disi, ini a famiri fu mi, fu mi p'pa of mi m'ma sei, wan fodu de. Wan tyiman de. Den sabi. Furu sma sabi. Den sabi, den yere so wan sani de. Ma san yu e du te yu sabi a sani dati? Yu no e du neks, neks yu no e du. Yu e denki taki, ah, mi no e du neks, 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 neks. Ma kande, ini a verleden, yu kisi boskopu kaba, yu si a sneki, yu si a bakru. Ma yu no e du neks, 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 want yu prakseri, ah, na law, na law, yu sabi toch. Den, luku. En daarom, sani e miti wi, omdati un no e go denki taki, wi e denki wan sani, o no, neks no psa nanga mi. Neks no psa nanga mi. A no taki wan sani o psa nanga yu, ma den man taki altijd dringi dresi wakti siki. Efu yu no sabi san yu musu du, dan yu e aksi yusrefi san mi musu du. San mi kan du fu taki a sneki of a tyiman no e trobi fu mi, of efu a tyiman de na mi, of efu a fodu de na mi, san mi abi fu du. Sanede mi e taki den tu disi, omdat disi na moro, na den enigste sani san libisma, san e trobi libisma de. Want efu konfo de, dan no wan dyugudyugu no de, dan a de kaba. Dan yu no abi fu du noti. Ma te den tu disi de, dan altijd yu, leki libisma, efu yu sabi, yu meki yusrefi bereid voor. Yu seti yusrefi, taki nanga yusrefi. Te yu kon taki, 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 èn yu doro tapu wan punt taki, ai luku. Den bigisma sori mi so, so mi so. Ma mi now no sabi na pasi san mi abi fu waka, èn mi now no sabi san mi abi fu du. Toch? Dan te yu no sabi san yu abi fu du go doro, kon taki a fodu of a tyiman te taki go du so, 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 so. Maar yu no ferstan, yu no man, dan yu e go raadpleeg wan obiasma. Ma fosi yu go na obiasma tu, dan san yu abi fu du, yu abi fu taigi taki nanga den konfo fu yu, yu abi fu taki nanga den tu man disi, efu wan de, taki nanga a wan san de, èn taki nanga yu konfo tu, meki den tyari yu go. Meki den sori yu. Of den no abi fu tyari yu go, ma te yu go, te yu doro fesi a sma, meki den piki yu, of kande fosi yu o go na a sma, meki den piki yu na fesi taki go of no go. A no trobi o geweldig yu yere fu a sma, a no trobi san, ma efu a konfo taigi yu, yu si piki yu taki no go, dan yu no mus go. Yu no mus dwengi, yu no mus meki sma dwengi yu fu go na presi san yu no mus go. Yu si piki taki no. Yu no mus tan na wan presi pe yu si piki taki no, opo gwe. Waka gwe, stop a wroko direct. Omdat sanede, te yu du dati, dan yu e du, dan yusrefi du. Yusrefi du yusrefi. Yu no arki na konfo. Yu no arki yusrefi, èn yu no waka na pasi san yu mus waka. Èn dan te dati psa nanga yu, dan yu o dyompo. Dan yu o taki sani na en son sma. Want den ati e bron, omdat den feni taki ya, fa dati psa. Luku, noti no e psa zomaar. Tenzij yu poti yusrefi ini a situatie. Tenzij yu no arki yusrefi. Tenzij yu si of yu meki wan sma skrifi ini yu buku gi yu. Tenzij yu si a probleem, ma dan yu figi yu ai, dan yu si wan tra sani. Want dati e psa. Un mus sabi taki wan obiasama, wan sma san wan obia bari na en tapu, san Nana Tata seni kon, èn a sma dati ati krin, èn a sma de te now nanga Nana Tata, anga obia san Nana Tata seni en, a abi a makti ete. Den sma dati, te yu waka miti den, dan den o sabi kaba fa a wroko fu yu mus seti. Den o sabi kaba efu den mus yepi yu of efu den no mus yepi yu. Bika a no ala sani, a no ala wroko wan obiasama kan du fu wan famiri, te yu kon tapu famiri sani. Te yu doro na obiaman, dan a obiasma sori yu taki luku so, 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 na so a tori sidon, na so a tori sidon. Omdat san ede, a man obia, of a uma obia, sori en kaba, fosi yu doro taki so, so, so kai yu. Èn a sabi, èn a o piki a obiasama taki a wroko dati un o teki en. Luku, yusrefi leki libisama, yu mus denki ini yusrefi altijd, mi abi makti. A obiasama abi en makti tu. Abi moro makti dan yu. En makti bigi. Bigi, bigi moro den konfo san yu abi. Makti san a abi. Omdat san ede, a abi moro dan 10 konfo na en baka. A obia abi moro 10 konfo na en baka. Yu leki abi fo of feifi, a no taki dati san a obia o du, den konfo yu no man du, ma a probleem san yu abi, den konfo no man snapu fu du a dati. Daarom, a bun sani fu yu leki libisama, san yu go na wan obiasama, yu mus sabi taki yu mus waka nanga ala den konfo fu yu tapu na obiasama disi. Èn yu mus krin yusrefi. Bika luku, mi o taigi yu wan sani, efu yu na wan libisma, èn den sma dati altijd abi mama probleem, den ati takru. Yu no e taki nanga yu mma, yu no e taki nanga yu brada, yu no e taki nanga yu sa, yu na soso feyanti probleem yu e oorzaak. Soso problema, soso problema. Of yu mma no e taki nanga yu, yu p'pa no e taki nanga yu, ala sortu nonsens de nanga yu. Yu leki libisma, san abi a problema nanga yu, taki yu wani feti nanga ala sma, yu wani prei basi gi ala sma. Yu no wani arki noti noti san wan sma, wan voorstel san wan sma kon wani tyari kon taigi yu. Yu na wan fu den san abi a problema disi, te yu go fesi wan obiasama, sonten sonten yu no feni yepi. Omdat san ede, yu poti ini ede kba, te yu doro na fesi a obiaman disi, a obiaman mus taigi yu so, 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 yu no wani yere neks moro. Èn yu no meki yusrefi bereid na fasi, omdat san ede, son leisi den sma disi san de a fasi disi, sonten sonten te den doro fesi wan obiasama san bun, den si a obiasma dati, dati a obiasma no bun, a obiasma dati no doro. Omdat san ede, a eerste, tweede, derde obiasma kande pe a go na fesi, ben de kwakzalvers. Èn den taigi a sma wan lo sani san no de tru srefsrefi. Dan a sma dati wroko tapu den sani dati. Èn a sani disi mi o taigi un, arki bun yara. Uma sama, mi no e taki manengre. Uma sama, den lobi a sani dati, manengre tu, ala tu. Ma den uma sama, den poti den bribi tumsi tapu kwakzalvers. Èn den bribi tumsi taki, omdat wan uma sama wani makti over wan manengre, dan den prakseri te mi abi so, mi o bigi moro wan manengre. Ma uma sama, wi e meki wan verkeerd, wi abi wan verkeerd denki, den wan san e denki so. Un abi a makti kba over manengre, ma un no sabi gebruik en. Daarom te wi e go fesi wan obiasama, uma sama, altijd meki zeker na oso, yu waka, yu taki, yu du fosi san yu abi fu du. No go zomaar na fesi wan obiasma leki uma sama. Omdat den kwakzalvers de snel mogelijk fu hori yu dape pe yu o go. Omdat san ede, yu e poti yu bribi tumsi tapu a manengre. Toch? Yu e poti yusrefi tumsi tapu a manengre. Èn a manengre o si dati, efu wan kwakzalver o si dati, èn so yu si a bun obiaman de, san e du den nonsens disi tu. A e hori uma sama. Dan yu leki umasma, arki umasma bun. Un altijd mus waka èn luku finifini te yu de fosi yu go na wan obiasma. Sidon. Èn kari ala den makti, ala den krakti, ala den konfo, leki fa mi taki a fesi, ala den konfo, ala den obia, ala den kabra, ala den bakru, ala den prove. Fu a kondre fu yu m'ma nanga yu p'pa, winsi yu no sabi den. Begi fu boskopu, begi meki den sori a pasi san yu abi fu waka. Omdat san ede un umasma, un e fala snel ini san sma e taigi unu. Èn un lobi no denki, un musu go denki furu. Un musu, te mi taki go denki, prakseri fa yu e snapu. Prakseri san yu si a fesi. Prakseri efu na so a mus de, efu a so mi mus ben waka, efu na dati mi si. Èn sonten, sonten, mi o taigi unu, a no umasma wawan. Ala sani san e psa nanga yu, ben speel en afba ini a verleden, èn sori yu ini a verleden, ini den boskopu san den seni kon gi yu. Boskopu no e kon tide, tamara of tra tamara. Boskopu e kon ini minuten en seconde. Den kon bab. Efu wan sani mus de es'esi. Yu kan sidon gewoon so ini a dei, èn tapu yu ai, dan plotseling dan a boskopu e gwe, vup. E gwe, kande 2 minuten nomo e gwe. Dan yu si so furu sani. Ma na altijd te a sani dati e psa, wi e dyompo, dan wi e aksi unsrefi san mi si. Ma san dati san yu e aksi san yu si, yu mus go denki now, san yu si. Yu go prakseri san yu si. Ei, wakti, san mi si. Go denki a boskopu san yu si. Èn te yu si a boskopu, poti en ini yusrefi. Poti en fosi ini yusrefi. No poti en gi yu buurvrouw. No poti en gi yu sisa. No poti en gi yu p'pa. No poti en gi no wan sma. Yu poti en ini yusrefi. Èn luku yusrefi. Èn aksi yusrefi, wakti. Na san e psa dape, na mi dape, na san fu mi. Dan yu e go denki. Dan, efu yu no feni en dape ini yu, dan yu e go na doro baka. Yu p'pa, yu m'ma. Wakti. San mi si? No si dape? Go moro kisi a dorosei. Nicht, tante, omu, disi, dati. Go luku. Baka dati, luku vreemdelingen. Den sma san yu e wroko. Luku a man fu yu, luku a frow fu yu. En mensen, te wi e du den sani disi, of te yu skin e faya, want yu e kuku, want sani e psa nanga yu. A eerste san yu mus du, teki wan grasi watra, teki wan krabasi, poti orshade, meki wan orshade watra. Poti pikin pemba ini en. Fu kowru yusrefi, èn kowru na konfo san e trobi yu. Toch? Du dati. Want mi o taigi wan sani. Ala sani, ala sani san de, san a Tata meki, abi wan bun, èn abi wan ogri. Awinsi fa san ogri, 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 abi wan bun. Ma na fasi fa yu e waka go tapu en, toch? Want yu no kan go dan yu bigin rigeri nanga en. Yu no kan go dan yu taki sani nanga yu mofo san yu no taki. Wan lo sma, te den yere taki, ya, dati na fa mi e bemoei, a sani no de, mi no sabi neks fu a sani dati, no, mi no yere neks, mi p'pa, mi brada, no wan sma no taigi mi neks. Mi m'ma no taigi mi noti, mi granm'ma no taigi mi a sani dati. Èn mi no si mi granm'ma, mi granp'pa of san ben abi disi, abi dati. Na fowtu san wi e meki altijd. Wi e taki altijd, un no si. San mi no si noiti mi p'pa ben du so wan sani. Mi no si mi m'ma ben, mi no si. Fa yu kan si yu de eenmaal 24 uur nanga yu p'pa, nanga yu m'ma, nanga yu granp'pa, nanga yu granm'ma? Nee. Nee. Yu no de. Dan yu no kan go taki a sani no tru. Yu no kan taki is onmogelijk. San mi yere is onmogelijk, a no kan. Efu a no ben kan, efu a no ben onmogelijk, dan yu skin no ben bron yu. Dan a sani dati no ben kon moeilijk yu. Dan a sani no ben kon moeilijk yu brada, no yu sisa, yu tante, yu omu, no ben kon moeilijk den. Omdati a no e moeilijk yu, dati no taki a no de. Omdat a no e trobi yu ete now, of a no e trobi yu pikin ete now. Ma efu a famiri no du noti abra a tori san e psa. Efu a famiri, èn luku, mi o taigi un wan sani tu. Moro furu te famiri sani de, a famiri e go so tekere nanga densrefi. Taki son leisi dede e psa, son leisi feti e psa. Kosi, ala sortu sani. Saide? Un no sabi taki un leki libisma abi makti, èn un leki libisma kan lusu ala sani. Want na un libisma meki den konfo, a tyiman of a fodu kon tron so. A no a fodu ben wani, a no a tyiman ben wani. Na un leki libisma meki en so, dan un kan broko en baka. Un kan poti en na fasi. Ma no de taki un no wani du, un e kosi unsrefi, ala sortu nonsens, disi e prei basi, disi. Nee, mensen. Un mus kon makandra èn poti a sani fosi un lon go na wan obiasama tu, bika efu un de nanga fuka, toch? Efu un de nanga fuka, te yu lon go na obiasama, a obia o taigi taki un puru fyofyo. Un wasi fyofyo puru. Un puru mofo. Bika a sani san un wani du, un no man du solanga un no du disi. Ma a sani disi no mag, a sani disi no musu pasa. Want efu sani de, un taki leki libisama, un taki gewoon, a sani na taki. Un kon na makandra, un taki. Ma yu sabi a sani tu, mi o taigi un san eigenlijk tu san e psa tu, toch. Na leki fa mi taki, toch, na fesi, toch. Taki te trawan abi moni, of den libi e go, den abi wan bun man, a man of wan bun frow, a frow e meki bun moni, a man e meki bun moni, dan den feni densrefi moro bun dan den trawan san de. A sani dati, mi o taigi un wan sani. A no te yu abi moni, dan yu na ala sani. Libisma e prakseri moni e meki yu tron basi fu trawan. E meki yu denki dati yu tron basi fu wan trawan. Ma no, yu no tron basi fu wan trawan. Want na gewoon yu kan snapu wan man teki wan gon sutu kiri. Dan pe a basi fu yu go? Leki fa yu si Trump e meki bari, gewoon wan man kan waka miti en, dan a dede. Gewoon a virus kan naki en tu, bam. Want a taki a no man meri makti, toch. A e meki bigi. Ma san mi e taigi unu dya, taki un no mus waka so go na wan obiasama, èn un leki famiri, te un e lon go na obiasama so, na soso problem yu o tyari yusrefi go poti yusrefi. Fosi un waka go, un sidon abi wan vergadering. Winsi, èn altijd o de taki un no man kon wan, un no man kon overeen, ma un mus kon wan fu solve a problem san de. Want efu un no du dati, toch? Son obiasma e taigi taki dede o psa, disi o dati, dati kan psa. Ma un no mus go denki taki dede o psa. No, un mus denki wan sani. Ei, kon meki a sani tapu nownow de. Want luku, mi o taigi un wan sani. Den obiasma san de, den meki en tumsi te bont. Èn wan aksi sma fu meki den sma bai den wan oso gi den, of wan dyari, of wan wagi gi den, nanga a wroko san den mus du. Ma a no de so. No, no, no. Èn son leisi, toch, unu san abi a problem, te un kon sidon makandra, toch? Un kon, èn den vergadering disi un abi, den makandra disi un abi, leki famiri, dan un e bori, un e nyan, un e dringi, dan un e abi a kon makandra. Dan ini a srefi makandra, dan wan konfo bari kon. Dan a konfo taki no span, mi kan du a wroko. Un no abi go na no wan sma. Mi kan waka a pasi san a mus waka fu du a wroko. Èn dati na a sani san mi e taki altijd. Sonten un no abi waka go na wan obiasama. Un no abi waka go na obiasama, sonten gewoon efu un kon na makandra leki famiri, leki brada nanga sisa, leki neef nanga omu, tante. Toch, a e taki abra sani san e psa, a e taki abra den dren, ma son leisi fu unu, un e si en, un no wani taki abra dren, un e si en taki, konfo e bari na mi ede. No, yu na konfo, konfo na yu, altijd dati o psa. Syen no de ini a dati. Syen no de srefsrefi ini a dati, omdat san ede, na so problema e lusu. Fa yu denki den man e meki wan oso? A na tekenaar, a na elektriciteit tekenaar o kon, a na watra tekenaar o kon. Omeni sma e meki wan oso? Wan oso. Toch? Daarom un mus sabi, famiri, te famiri kon na wan. Toch? A e taki abra sani e psa. Toch? Dan a lusu e kon dape. Efu un waka go na obiaman, dan un e waka, ma sonten, sonten un no abi fu. Want leki fa mi e taki altijd, iniwan konfo abi makti. No wan konfo no de san de nanga libisama san no abi makti. Iniwan. Dan un no meki en, omdat wi libisma lobi meki sani tumsi moeilijk gi unsrefi. Un e go suku en tumsi fara, a sani de leti ini yu oso. Leti ini a granmama oso, en dati un e taki ouderlijk huis. Leti dape a problema sidon. A bakru sidon leti dape ini a oso. A fodu de leti dape ini a oso. Ma un e go na dorosei go suku en. Yu e ferstan? Sonten, sonten a no de, dan yu abi fu go, mi no taki un no mus go noiti, ma sonten, sonten yu e waka go, ma yu mus luku fosi na oso fosi toch. Yu mus luku fosi na oso, want a dei di de fa un de so, yu abi, leki fa mi ben leisi wan sani, even mensen, mi o grabu wan sani, leki fa mi ben si wan sani, taki, Leki, pardon mensen. Leki fa mi ben si wan sani, taki wan man taki, wan man san e broko protu, na ben dape Facebook, mi denki. A e ferdini moro wan datra ini wan dei. San ede? Meki ala den sani dati, oké, na a man wani, a sma wani pai a sma dati, a man dati, a moni dati, a man wani aksi a moni dati, na den sani. Ma mi o taigi wan sani. Den sani dati no musu. Furu sani san de no musu. Èn moro furu den no musu. Sonten, sonten, te yu wroko na tapu yusrefi, toch? Te yu e go na wan obiasama, dan kande efu a mus pasa wan heri wiki, a e sa tu dei of wan dei srefi. Want un mus sabi, te wan wroko e wroko, toch? Na en minute, minute a e sa, èn en sa heri dei. Na en minute, bam, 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 a e psa. En minute a man e sa, brrrt. Son leisi no wan ceremony, ceremony, e kon so bam, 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 klaar. A konfo kon, bam, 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 a konfo du san a mus du, brap, efu a obia kon, a obia teki a sani, brrrt, a du san a mus du, bam, en minute. A no e go dei. Yu ferstan? Ma tide yu e si taki na omeni wiki, na omeni dei, yu abi go sidon na wan obia tenti. Maar yu no abi fu. Ma yu e aksi yusrefi, ya, ma mi no sabi noti. Mi no sabi noti, efu mi no sabi noti, dan fa? Oké, mensen, efu yu no sabi noti, dan yu no sabi noti. Maar san mi o taigi unu, yu sabi. Yu sabi precies, ma san e psa nanga yu? Yu no wani go probeer. Èn a sani na probeer. Na leki yu e probeer, na leki yu go leri rij wan wagi toch. O langa o teki fu rij wan wagi? Son leisi a kan teki wan dei, son leisi a kan teki 1 yuru, 10 minuten. Son leisi a kan teki wan heri mun of tu mun langa. Na so, ma na pasensi san wan sma no wani sabi fu ensrefi, a sma no wani du en, den sma, un no wani du en. Ya, e teki tumsi langa, ya, mi no man, ya, mi no e kisi boskopu, mi no e kisi boskopu, ya, mi no e kisi boskopu, mi e begi, mi e begi. Ma dati yu yere altijd, mi e begi, ma mi no e kisi boskopu. Mensen, o langa yu e sidon kaba, o langa yu e lon kaba, omeni yari yu e lon kaba, ma yu no man feni yepi, ma yu no wani begi anga yusrefi, yu no wani taki anga yusrefi, yu e fuga kaba, omdat yu begi tumsi langa wan en yu no e kisi boskopu. No wan sani e kon taki, no wan sani yu no e si, next, next, yu no e. Ma dan, Te yu go teki wan rijbewijs, of yu go studeer fu wan sani, na omeni yari yu e go studeer, toch? Omeni yari yu e go studeer. Toch? Maar yu no wani studeer yusrefi. Fa? Yu e feni dati e teki tumsi langa. Ma fa? Ma fa yu kan du wan tra sani san efu yu no sabi yusrefi, toch? Èn yu no wani meki a ten fu sabi yusrefi. Dan fa yu, a winsi yu go studeer omeni yari fu tron wan datra, ma mi o taigi yu. Yu leki datra, efu yu no sabi yusrefi, yu o denki taki ai, ma wan datra mi e geval, ma yu mus aksi a datra, omeni mama problema a abi anga ensrefi. Dan mi e taigi yu dati, te wi e si sma e lafu son leisi, of te wi e si sma no e lafu, of te wi e si sma abi sani, toch? Un no prakseri a sma libi de bun. Ala sani e go 100%. Nee. Mama flaw de ini en, mama sani de ini en. Daarom un mus sabi wan sani. Bifo yu waka go na wan obiasama, puru yu keti. Efu yu abi wan ala kondre keti, efu yu abi wan lontan keti, efu yu abi a blaw keti disi, puru en, ensrefi e taki anga yu. Ensrefi, a no a trobi. Yu ferstan? Efu un no bribi mi, kan sori un tu, trutru, want kande mi e prakseri mi e taki law. Kande mi e prakseri taki law. Luku un mi o taki. Wi e si toch? Solanga yu abi wan keti san yu e weri, toch? Na yu lobi keti. Solanga yu e weri a man disi, toch? Mensen, kon luku dya even tapu YouTube, want kande YouTube sma no man si en. Ja, YouTube mensen, kijken jullie hier. Solanga yu e du san yu mus du, toch? Kon mi poti en so, dan ala sma kan si. Solanga yu e du san yu kan du anga en, yu e weri a man, dan a man o seki gi yu, mensen. A no wan fasi. A no wan fasi. Yu na yu, yu na yu, yu na yu. Yu na konfo, konfo na yu. Un si en toch? Yu e si en? Èn dati, grangi, lespeki fasi. Èn so a de, a no taki mi na obiaman, dan den sa, no. Ala sma abi konfo, èn ala konfo a obia, ma yu abi obia srefi. San Nana Tata poti gi libisma san abi moro 10 konfo, a makti dati anga den tra konfo, a no a sem. Ma unu srefi, un man du a sani disi. Yu kan aksi san yu wani. Yu ferstan? Ma na bribi san yu mus abi gi yusrefi. A bribi san yu mus abi, mensen, want efu yu no abi a bribi. Èn dati na a problem toch, yu mus abi a bribi, mensen. Yu mus abi a bribi ini yusrefi èn yu altijd mus suku wroko nanga yusrefi fosi fosi yu lon go na wan obiasama. Want efu yu no du dati, èn yu no fergiti, èn altijd yu mus kari srefi, kari den boskopu san yu kisi na fesi. Te problema e waka miti, no go lon. No teki wan plane, dan yu lon. Dan yu frei gwe. Want yu o frei, yu o teki a plane, ma in plaats yu gwe na Afrika, yu o gwe te na China. Yu ferstan? Te yu mus waka doro fesi wan obiasama, ma yu lon hesi. Toch? Dan yu mus sabi taki yu o waka frumu. Omdat zeide, yu no taki anga yusrefi. Yu no taki anga den konfo, yu taki, ei, wakti yongu. Luku, mi si disi, mi si dati. Mi si wan skadu e lon ini mi oso. Brap. Ma dan yere no, mensen. Efu yu de ini yu oso, toch? Dan yu si wan skadu e lon ini yu oso, san yu o du? Dan mi o gi yu wan trawan. Efu yu si wan fuluman waka kon ini yu oso, san yu o du? Yu no suku fu lon anga wan owru? Yu no aksi san, ei, san yu e du dyaso? Na net so te yu si wan skadu, yu mus aksi san, ei, mi si yu, san yu e du dya? Suma na yu? Dan te yu du dati, dan a skadu san yu si no kon waka moro. Ma dan yu mus go aksi srefi, yu mus go begi taki, san mi si, suma nen? Dan yu o kon sabi suma nen. Dan yu o sabi san yu si. Ma efu yu libi en so, ah, ya, mi ben si, ma ik weet niet wat het is. Wat je ervoor, ik weet niet wat het is. Ya, mi ben si. Ma yu mus go aksi. Yu mus aksi yusrefi, na ini yu oso a psa. Of yu de a strati, yu si wan frow e waka, ma te yu luku moo bun, yu si wan pikinman e waka na en sei. Wan pikin boi de na en sei. Ma yu e si a frow, ma kon yu e si wan pikin boi, in werkelijkheid, a pikin boi no de na en sei. Ma yu e si a pikin boi. Of yu go ini wan wenkri, dan plotseling yu si wan pikin boi lon ini a wenkri, of wan pikin meisje lon ini a wenkri. Ma yu luku bun, yu drai so now, yu luku, no wan pikin meisje no de. Dati betekent, te yu si den sani, yu lon komoto a wenkri direct. Want kande yu kan lasi moni ini a wenkri direct. Of yu go bai sani lawlaw ini a wenkri. Dan te yu kon a oso, yu mus aksi yusrefi, yongu, san yu si? San yu si ini a wenkri? Aksi yusrefi, ei, mi mus wasi wan watra, mi mus wasi misrefi. Want kande a sani poti wan, proberi fu dompu mi. Verstaan? Daarom mensen, un mus altijd un mus sabi taki yu leki libisama, leki konfo, toch, leki yorka, yu mus taki fu yu, yu no mus prakseri sma o denki taki yu e law. Meki den prakseri, dati a den zaak. Ma taki nanga yusrefi furu. Taki nanga yusrefi furu, èn bribi san yu e yere, san yu e firi. Want efu yu no e bribi èn e firi, èn no abi na a firi dati, mensen, dan yu mus sabi taki, want a firi mus de, yu kan du wan sani, want wan lo fu unu, un lobi du, un e du, un e du, ma, ei. Un e du, un e du, ma ini unsrefi, san mi e leisi nownow de ini New Orleans, den man abi moro fu dede ini New York tide. San mi wani taigi unu taki, a bribi san yu mus abi gi yusrefi, a lobi san, yu mus lobi yusrefi moro ala sma tapu a grontapu. Yu mus lobi, luku mi o taigi wan sani, yu si Titi, yu si Anana Tata. Winsi wan sma kon taigi mi wan sani over Titi, of kon taigi mi wan sani, mi o aksi Titi fosi. Èn mi o bribi san Titi taigi mi. Omdat san ede, en na mi, mi na en. Efu wan sma kon taigi mi wan sani, taki, ei, mi si wan kaw anga yu. Mi o taki, oi, grantangi, lespeki fasi. Mi o go aksi Titi. Titi, san na en? Na tru san a man taigi mi? Na tru san a uman taigi mi? Efu Titi taki ai, dan mi o taki a bun. Efu Titi taki no, dan mi o taki no, a no tru. A so mi e wroko. Èn na so un mus wroko nanga unsrefi. Te wan sma kon taigi yu wan sani, yu mus go baka go kruderi nanga yusrefi. Yu mus go aksi yusrefi efu na so. Ma efu yu no go aksi yusrefi efu na so, dan fa? Dan yu no sabi efu na so a de. Yu no sabi srefsrefi. En daarom, mi ben taki altijd na ini wan program taki, yu mus meki yu huiswerk en yu de bijna 75% ready anga yusrefi fosi yu waka go na wan obiasma. Want san ede, te yu du dati toch, dan te yu doro fesi na obiasma, driekwart san obia o taigi yu, yu sabi kaba. A driekwart yu no sabi. Ma driekwart yu mus sabi. Omdat san ede, yu si den sani disi kaba, yu sabi den sani disi kaba. Want efu yu doro wan ofisi wan obiasma, dan niet eens wan kwart san a man e taigi yu sabi. Toch? Dat betekent, yu of na obia, dan a fromu. Of un ala tu dan a fromu. Un ala tu dan a fromu. A obia no bun, a wan kruka. Yu kande konfo taigi baka, taigi ba, a no kande. Konfo taigi taki luku, a obiasma san de na yu fesi dape, a no wan obia. Na wan popperij dape, opo gwe. Ma te yu sidon dape fesi a obiasma, yu skin no taigi dati. No taigi noti fa. Dat betekent, yu abi wan probleem nanga yusrefi. Dan yu go denki now, ei, san e psa dape? Dan obia o taigi yu tu taki luku no. Wan probleem de nanga yu. Èn o taigi yu san ede a probleem, san ede a probleem nanga yu, san ede a probleem. Want a obia mus taigi yu taki, fa yu no man feni yusrefi èn san mi e taigi yu. Fa yu no man feni san mi e taigi yu, no, o disi no, no, mi no man memre, mi no man. Yu e lei. Wan sani kande, yu e lei gi a obia. Èn efu a obia taki, Efu wan gangan uma obia, dan yu o si a obia o go diki, diki, diki. Dan kande te a obia diki gi yu, tyari kon a fesi gi yu, kande yu no wani yere san o taigi. Èn efu yu de nanga wan sma, a syen yu o kisi. Want o poti yu bere na dorosei bika yu wani lei gi en. Dan o poti yu bere na dorosei. Yu ferstan? Daarom un sabi wan sani, un no meki spotu nanga obia. Te mi e taki obia, san Nana Tata seni gi obia sama. Leki mi. Want efu yu kon a fesi proberi lei gi a obia fu gi titi, mi o poti a bere na dorosei, mi o poti yu tori na dorosei gi. Mi o taigi sani, èn dan efu yu lei ete, dan mi o taigi moro sani, dan kande mi meki wan sani, mi meki a konfo bari kon direct. Dati na mi. Mi no e plei. Èn daarom un mus sabi wan sani. Un mus sabi wan sani, mensen. Un no musu go na wan obia sama pe yu skin e piki yu taki yu no mus go. Pe yu skin e piki taki no go of opo gwe. Te yu doro tapu a wroko, yu e si san e psa, san e psa, yu skin e piki taki gwe, yu mus gwe. Want fosi yu doro dape, a obia o taki nanga yu. Mensen, mi kaba, èn mi howpu, èn mi sabi taki san mi taki tide, efu a no de so, un man kari mi, un man klaag mi aan. Un man klaag mi aan. Maar lespeki fu Nana Tata, lespeki fu Titi, anga ala den konfo san de baka Titi, grani, lespeki fasi, èn mi e taki grani, lespeki fasi gi un alamala. Kon mi bari un odi dape tapu YouTube even, mensen. Ik zie sisa Nesta, mi no si verleden week of tu wiki mi no si. Sisa, mi hoop ala sani e waka bun anga yu dape. Lespeki, grani anga sakafasi. Anga ala switi, anga ala lobi, un alamala dape. Dan wi abi san dape, kon mi luku. Cesar eerste keer. Cesar eerste keer, mi mag leisi dati. En dan hebben we Orlando, brada dape. Hey, brada Orlando. Yo, yu e meki sma kisi angri anga den nyanyan san yu e poti tapu Facebook dape, brada. Te mi kon na Holland, dape mi o waka kon na yu, brada. Dan hebben we Pamela, Astrid Beekman dape, odi, odi. Grani, lespeki fasi. Grani, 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 grani. Dan un abi Lucien, Lucenda. Maus dape na Fransei, dape na Paris. Hori unsrefi bunbun dape, bika a sani dape tumsi tumsi. Èn un mus hori unsrefi dape switi. Grani nanga lespeki fasi. Dan wi e gwe dape na ini na. Oh, goedenavond. Winston, odi, odi. Dan wi abi Mrs. Spear, de Liseri Spear, mi no sabi efu mi leisi a nen bun. Sutur, odi, odi, dape na Goldbusi dape, brada, odi, odi. Henry, odi, odi. Grani, grani, grani. Melvin. Gio York, odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Famiri, odi, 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 odi. Pamela baka, KD Games dape na ini Tata, na ini fa den kari, na ini Swallow, Roger, odi, odi, Apenza, odi, odi. En dan Freko, brada, odi, odi, lespeki, grani. Hanging around, odi, odi. Celine dape na Fransei. En Bayo, odi, dape na Fransei tu. Pari, grani, Jem, odi, odi, lespeki, lespeki, un alamala dape. Anga sakafasi. Lespeki, dan wi e go dape na Facebook, mensen, un alamala dape. Dr. Gil, Mr. Gil, odi, odi, lespeki, grani. August Alexander, Gerald Ford, odi, odi, Sifani, odi, odi, grani, lespeki, nanga lespeki fasi, dan abi Rosita, Missy Jan, Sonia Bursta, Marlene, odi, odi, Marceline Leiter, odi, odi, Melan dape, moeder dape na ini Swallow, Giovanni Fina, a boi fu mi dape ini, fa yu tan, mi no sabi, a ini Jersey, a de Sabayo, en Mace Landing, Lucas Babel, odi, odi, grani, lespeki anga sakafasi, dan wi Kenneth Pina, brada Fafio, odi, odi. Miyana, Nana, Yana. Na, Miyana, Nana, Ama. Odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Hena Lenge, sisa Fafio, brada Mundo, odi dape nanga Willy, odi, odi, en baba Ivan, Vebi, Vebis. En dan hebben we Melissa Jones, lespeki, grani, en dan hebben we Olivia Eben, odi, odi, dan hebben we Steven Skaken, brada. Lespeki, grani nanga saka fasi dape, fa ala sani go, odi, rustig. Rustig, rustig, brada. Mensen, un gi mi a thumb up en efu un like a program, like het en un sharing. En mensen, ook wan sani, un seni sani san un wani mi taki abra, en un seni efu un abi wan dren un kan seni kon gi mi, mi kan behandel dati tu efu un wani. San un wani un du, mensen, lespeki, grani, en den sma san mi no bari odi, mensen, mi e bari un alamala odi, en gi un grani nanga lespeki fu a nana tata, en ala den konfo fu unu. Soso lobi, grani, un abi lespeki fu unsrefi, en un bribi tapu unsrefi, mensen, en dati na a bigi wan. August Alexander, odi, odi, lespeki, grani. Mensen, un san wan bun sonde, efu un no wan presi un go, un tan ini un oso, mensen, un nyan, un dringi, un no nyan tu si furu wanti. Fa un e tan oso now de, un o nyan, un o kon fatu, en beibi o meki tu. A dati den sma taki yere. En un no fuga fu unsrefi, mensen. Disi na bun ten fu kon sabi yusrefi, en kon sabi yu nanga yu famiri moro bigi, en un lobi unsrefi, en un lobi ala nana tata, en ala den konfo, en kon denki, en efu un no sabi furu, disi na ten fu unu, un bel famiri, aksi famiri so, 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 en dati o meki ala sani go switi. A no ala sani, ma mensen, taki, communicatie na moro bigi sani. En lespeki na mama fu obia, mensen. Dati na a bigi tori disi. Mensen, mi wani gi un grani, lespeki nanga saka fasi, dan mi e bari odi, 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 odi. Dan wi abi ete wan sma, Reginald, san mi denki, san na Reginald, odi, odi. Mensen, goeiedag, goedenavond. Lobi nanga lespeki fasi, odi, odi.